Snăn Jrai New Free, alum kơ či čang met khua ƀuôn dôn, ƀuôn sang, lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi bruă phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yua anăk Đêga drei, laih anŭn bi mdjiê anăk Đêga drei. Snăn drei ƀuh hlăm kơnuk kơna ñu đào tạo Yuăn pia kŏ mjing. Pô pơtô, khua pô pơtô, mơ̆ng thŭn 2006 truh kơ thŭn 2020. Snăn ñu pia anŭn 21.100 vị mục sư, hlăm anŭn mâo mục sư Tum, mâo mục sư Maluki, mâo mục sư ñu pia Iki Iban, laih mâo mục sư msĕ si ƀuôn Khit, msĕ Ingek, ƀuôn Hĭ, xã Čư̆ Mơtao, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk, hlăm anŭn mâo msĕ Y Úc, laih anŭn ti ƀuôn Thô, thị trấn Hai Riêng, mâo msĕ si Y Phúc, ti ƀuôn Yô, mâo Mă Hlĕ, tui si kâo ƀuh. Snăn mơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă msĕ si phung mă čim, ih ƀuh phung mă čim. Ñu čang mă kơtrâo, ñu mă kơtrâo mplư. Čang čim kô̆, mă čim kô̆ ñu mplư. Čang čim ia, ñu mă čim ia. Snăn yơh thŭn 1985, Iki Iban ñu nao ti anŏ trại Campuchia, nao iâu wĭt phung tị nạn tơ anŭn. Truh kơ thŭn 2024, brô nao ñu mlan 3 mlan 4, rơlan lăm wĭt hăng Y Lương, rai ti ala Thái Lan anai. Brô hrơi 14 mlan 4, thŭn 2024. Ƀiă anai hĭn, ayŏng adơi hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna ba pă čô phung khua pô pơtô. Msĕ si Đắk Lắk dua čô, Gia Lai dua čô, ñu dôk jưh kơđăp laih ti ala Bangkok. Snăn ñu hrơi mplư, msĕ si arăng mă čim kơtrâo, mă kơtrâo mplư. Arăng čang mplư jik, mă jik. Arăng čang mplư čim ia, mă čim ia. Snăn yơh anăk Đêga dôk jưh kơđăp ti ala Thái Lan anai, brơi ti ih răng. Si tơlơi răng, ih đăm hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn ôh, ih đăm hmư̆ ôh asăp ñu, ñu mplư. Ñu pia ƀơ̆ng trŏng đuaĭ dêč, ƀơ̆ng mĕč đuaĭ dar. Tơlơi ñu blŭ, msĕ si mih, msĕ si anai. Tơlơi ñu ngă mâo mâo sa mta mơnơ̆ng djơ̆ ôh. Snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mâo sa mta tơlơi dưi ngă ôh. Yuăn pia lĕ gậy ông đập lưng ông. Ñu mă anăk Đêga drei, mplư anăk Đêga drei, bi mdjiê anăk Đêga drei. Snăn yơh, ih đăm tŭ mdi ƀi asăp ôh, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ƀuăn rơ̆ng, ñu brơi ih wĭt, brơi pơ̆k prŏng sang prŏng, brơi dêh dâo mơdah mah prăk, anai dih ih đăm tŭ asăp ôh. Ñu ƀuh yơh, hrơi 27, brô hrơi 27, mlan 9 thŭn 2024 anai. Liên Hiệp Quốc iâu nao Tô Lâm, nao tơ anŏ quốc tế dih. Arăng mtrŭn hlăm anŭn dŭm 320 khuyến nghị. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu tŭ ư 271 khuyến nghị. Dôk hlăm anŭn 29 khuyến nghị. Dôk 49 khuyến nghị dôk lĕ. 49 hay 29 khuyến nghị. 49 khuyến nghị dôk anŭn. Snăn iâu ñu hrơi 14, đe pia lơ 14 mlan 10 thŭn 2014 anai ñu nao ti ala čar Prăng dih. Hlăm anŭn ñu mâo luật 331 hăng 117. Hlăm dŏ 49 khuyến nghị anŭn. Arăng brơi ñu lui yơh kơ bruă ñu tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei, ƀiădah ñu ƀu lui ôh. Snăn jing tơlơi anŭn ñu arăng ka trả lời arăng ôh, kơ tơlơi arăng ka trả lời tức là arăng ka hưn dah ôh, kơ tơlơi Tô Lâm nao ti ala čar Prăng. Kơ yua dah arăng iâu nao ñu, tơlơi kơ 49 khuyến nghị anŭn. Snăn yơh, ƀuôn sang drei, dôk jưh kơđăp ti ala Thái Lan anai pô nik ñu. Ñu čang ba wĭt ƀuôn sang anăk Đêga drei jưh kơđăp anai, tơlơi tị nạn anai. Ñu čang brơi giảm cái số lượng ñu pia kơ tơlơi đuaĭ ti Thái Lan anai, ti jưh kơđăp anai. Yua dah arăng hmư̆ laih ti quốc tế dih, arăng jih jang phung đuaĭ jưh kơđăp tơ anai jing tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat, kơ mâo tơlơi êngiê hlăm tơlơi đaŏ ôh. Kơ mâo tơlơi êngiê tơlơi hyu hiă. Kơ mâo tơlơi êngiê bruă anai tơlơi dih Yuăn pia ti ala dap ngư Tây Nguyên, sĕ si lăn Việt Nam thì ñu mâo không có tự do tôn giáo này, không có tự do tín ngưỡng này, không có tự do đi lại này, không có tự do lập hội này, không có tự do báo chí này. Laih anŭn không có tự do, ñu pia anŭn, lu mơnơ̆ng ta vân vân. Snăn yơh jing kơnuk kơna Mi anăn msĕ si ép ñu. Brei ñu msĕ si anăn cân bằng kơ bruă êngiê. Anei hĭn arăng đĭ lŏ mơh kơ klei kơnuk kơna msĕ si amâo mâo tự do trang mạng ôh. Snăn arăng mă nao klei soh ñu. Snăn yơh ñu mčeh luar ñu lač msĕ si anak Đêga dôk jưh kơdăp ti ala čar Mi, dôk ala jưh kơdăp ti ala čar Thái. Ñu pia anăn xuyên tạc kơ klei ñu tŭ juă ngă sat. Tui si ñu pia anăn mnê msĕ si bà Phương Hằng anăn, bà Thu Hằng. Ñu lač tăn phải minh bạch. Si ngă minh bạch, arăng hưn dah ƀuh čih yơh, yam ta năng klei ñu ngă sat, arăng mâo rup leh anôk anei. Anôk anei anôk 4.0, anôk Messenger leh, dăng yua. Yam năng ta arăng ƀuh čih leh. Snăn, klei ñu blŭ anăn ñu hngah, klei ñu ngă ñu hngah. Snăn čih čang bruă. Čang brei anak Đêga drei dôk jưh kơdăp ti ala Thái Lan anei, wăt ti ala Việt Nam ti msĕ mơh. Yam năng ta kơnuk kơna cộng sản, ñu mplư mplĕč đĕč đar, drei dôk tơdih, drei blŭ hlue ñu. Tui si kơ ƀuh msĕ si Rơô Blêu. Ñu wĭt nao ti ala dap kngư Tây Nguyên dih. Ñu sa čô ñu pia anăn si ngă, sa pô anăn ñu pia anăn sắc tộc mơh. Anak Đêga drei ngă bruă. Ƀiădah wĭt bi mni hĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam krai lan klông. Leh anăn xây dựng ƀuôn sang. Leh anăn ñu lač tăn, mơ̆ hing ñu lač tăn lăn Việt Nam mă, ƀu djŏ ôh ñu lač, pô sĭ gơ̆, ih ƀuh ôh. Lăn kơnuk kơna drei ti ala dap kngư ti lma Tây Nguyên dih, Yuăn pô djă, pô phŭn. Snăn mơh ñu msĕ si anăn ñu sa čô ñu pia anăn sắc tộc mơh, anak Đêga drei mơh mă bruă. Ƀiădah anăn mni hĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Klei anăn Yuăn pia tham sống sợ chết. Snăn mơh lu mnuih ñu lač tơ kâo, ñu lač tăn ih sŏng, ih mâo pran, ih wĭt yơh. Kâo lač kơ trả lời kơ ƀing ñu, kâo lač tăn Khua Yang Yêsu ñu pô myang čih klei myang, mtao čih klei mtao. Ƀiădah ênuk mtao Hêrôd anăn gơ̆ đuĕ nao ti čar mkăn mơh. Ñu lêñ anăn mơh, snăn mơh hmei pô anei, lêñ anăn mơh. Tổng thống ñu pia anăn Mi anei, Donald Trump mơdah tổng thống Joe Biden mơdah tổng thống Nga, mơdah tổng thống Ukraine, ăt mâo pô bảo vệ mơh. Huĭ kơ arăng mnah, huĭ arăng sát hại, bi mdjiê. Hĭn čai drei anei. Ti dôk ala ñu pia jưh kơdăp ti ala Tây Nguyên drei, kơnuk kơna ñu mă leh lăn drei, ñu duah mnêč čang mdjiê drei msĕ si Pham Mñol Phôn Dô ñu mdjiê. Čang brei ñu mdjiê si ngă, ñu čang brei mdjiê leh, amâo mâo pô krŭ leh ôh. Mă wĭt lăn ala drei ôh. Ñu lač drei xuyên tạc, ñu lač drei muốn lật đổ. Djŏ ôh, drei amâo xuyên tạc ôh, drei amâo lật đổ ôh. Ñu mă drei, xuyên tạc drei, ñu čang bi mlih klei hdĭp drei. Ñu bi đảo lộn klei hdĭp drei, mă lăn ala čuah ga drei. Snăn anak Đêga drei anăn. Anei hĭn msĕ ču ñu čang mă čĭm, ñu ba čĭm mơh, ñu plư čĭm mơh. Ñu čang mă jik, ñu plư jik mơh. Ñu čang mă prôk, ñu plư prôk mơh. Snăn yơh anei hĭn ñu mâo hĕ pă čô anak Đêga drei dôk ti ala dap kngư Tây Nguyên. Msĕ si khua pô mtô, ƀiădah ka thâo kral ôh anăn klă sĭt, hlei pô mtô anăn. Guôn, hrơi pơgi dih, ñu ƀuh mơh. Snăn yơh ayŏng amai adei anei dih anăn, tơdah ih tuôm ñu, phung diñu hrei mbĭt hăng phung kơnuk kơna, công an mơdah ra lăn lăm, mơdah pô mkăn. Snăn brei ih sŏng wĭt lač kơ ñu. Kơ klei ñu hăng drei amâo djŏ, ñu hăng drei amâo djŏ, ayŏng adei, ayŏng anei adei dih lŏ. Klei hdĭp ƀing ñu, ñu, ti ñu, thê klei hdĭp drei thê. Drei đuĕ hăng klei tŭ juă ngă sat, mâo êngiê hlăm klei đăo. Mâo hlăm êngiê klei hiu, hiă, bruă anei klei dih. Tơdah Việt Nam msĕ si ñu brei êngiê djŏp mta mnơ̆ng, msĕ lač tự do tín ngưỡng anei, tôn giáo anei, tự do ñu pia anăn, nhân quyền anei, tự do đi lại anei, lĕ tự do lập hội anei, tự do ngôn luận anei, tự do báo chí anei, mâo dua năm, năm čuh mta anăn. Kâo srăng wĭt mơh. Ñu blŭ, ñu lač êngiê, ƀiădah anak Đêga drei ƀuh ñu mă, hlăm čar ala Đêga drei dap kngư drei ñu mă. Mrô mdih anăn drei ƀuh ñu mă. Msĕ si Y Pŏk Mlô. Ñu ƀuôn Wik, xã Ea Hồ, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk. Mă gơ̆, kyua dah ñu lač gơ̆ soh hlăm mơdră klei phiăn ñu. Ƀiădah hlăm kơnuk kơna Mi anăn kơ ƀuh anăn hlăm kơ ñu pia tuyên ngôn êlan 18 hăng 19 anăn. Ñu pia anăn tự do yơh. Ƀiădah truh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam amâo brei tơ êngiê klei êngiê ôh, ñu lač brei bình đẳng với pháp luật, leh anăn ñu lač không được lợi dụng tự do nhân quyền và dân chủ, leh anăn vi phạm lợi ích nhà nước. Tơdah drei ƀuh, drei amâo mâo êlan hdĭp ôh, hdĭp hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ayŏng anei adei dih čang wĭt, ih đăm wĭt ôh. Kyua dah sĭt đăm wĭt ôh. Ñu plư, Ih ñu pô đĭ grat, ñu pô ƀơ̆ng prăk. Laih anŭn ñu mă can thiệp, ñu pia plư kan prong, ñu brơi ih wĭt, ñu čang hưn dah quốc tế dih brơi jih jang bruă. Mơ̆ hmâo tơlơi tơjuă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Mơ̆ hmâo tơlơi tơjuă ngă sat hlăm tơlơi hyu hiă, Yuan mă tự do đi lại, tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Snăn yơh, drơi ƀuh. Snăn kâo klem tăm tăm anai brơi ƀuôn sang drơi. Pô dŏ hlăm čar Thái Lan, mơ̆ng čar Mi, čar Prăng, lĕ čar la dăp ngư dih. Brơi ih thâo sang klă tơlơi anai. Drơi mă bruă anăk Đêga drơi, drơi jăk hĭn drơi hmư̆ asăp anăk Đêga drơi kơ asăp kơnuk kơna. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu.